أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين، ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين، ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. O Alla tigana na mama. O ɲaŋen palle na tangay mura maxa. A na o kisi bakka setane toraŋa, setane kebe gidi ŋarante ga ni. A na xa latonte ga ni bakka Allahu subhanahu wa taala nemaŋa. O na kisen do neman jedi xey far sennen kamma. Alla ga da be xey hinne na litage komoncu da di sebanun di kadun kado sersu ga da wara da tabate ma xema kota gang daga kiɲe. O na tiganden pilla saga Allah subhanahu wa taala kamma, ken be ga da hoyne su taga na sirondi. A da hadamarenmen taganden joppa bakka senxullen di. A ke ɲa ndo o taga bakka fuyintaxundi, no yigandi bakka dullen di, no heto bakka heto, no heto hata bakka heton di. Idan, a ken ŋa Allah subhanahu wa taala, a da fasamuntaxu ɲa dingiranun do me naxa, hadamarenmu ɲime do me naxa, ewa, har waxatinun xa do me naxa. A sugandindi gelli xasun do me naxa. A da xaso xoore sugandi, ken ga ni shahru Ramadan al mubarak. Ken ga ni sun xaso barkante ke. A da sugandi i xasun do me naxa. Kebe sira hunga yingo kamma, a toxo honne ay mena kiɲe. Idan ken di may. O na ken Allah subhanahu wa taala tiga, o na mama ga da lenki koyoyi. Ken ga ni tarata nkota wurunguranen 24. O do sun xaso na ta toxo xoy bito tumi bane. 1442. Idan o na mura maxa subhanahu wa taala. A na barke do o wunundi. A na sun xason koyo jam do laxa hiyadi. A na batu ncu koy nondo dangani. A na a hisir ɲangen ci nondo dangani. A na su henun xaya ta ken ŋa Allah subhanahu wa taala batiyen ŋa. A do a na su henun xaya na wara da ken ŋa Allah subhanahu wa taala ɲamarun batte, no latoni bakka a kabe hinun ŋa. Ke xa su barkante noxondi. O mare maxa ga duna dingira dambe suyi. Radio Jabal Nour, a do télévision Jabal Nour l'Islamiyya kamma. Kubenu yaxengo, kubenu tarongo do, o da xa su kuɲi, o da xa mama. Ti silamaxun kuɲinde no, waxaxun xantane, ken ga ni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xa hoxonte ganto du bana be suyi moxo be nanti ke xa su barkante kundu, ken ga ni sun xason ŋa. A tinto, a toxo honne, a ma kibun na kiɲe, a délégation na ro. Nzan ken di may muke xore ga na sire be maxa garni, an killun ta taxunu few, manna muke ke kane taxu, an na moxon cirondi. An dari tanni, an ga n xa bismillah na moxo be. An ga n xa topoto no moxo be. An ga nta yagu kitana xibare ni moxo be. Walillahi almasalu alala, sun xason xa na xoy ken moxo ɲa, muke xore ɲa hakkille ndo ga n xa gemundini moxo be. O na kitun korun tanga, hibenu ga sume sirondini, hibenu ga sume bonondini, hibe ga barajen gabondini, hibe ga barajen loxondini, o na kuncutu. Sada ga kiɲene, ken ga na, kun ga na ri bira kebe, ken ga a newondino dangani, ken biren ŋa o ga n xa na a golli moxo be. Idan, sume ɲimme, nda tanda sume arabun xannen di, loxatan al imsak, ken ni du tigitiye ɲa ta. Du tigitiye, a ɲa bakka har digamen ŋa, فإما تلقين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. A ti mando serena gemu lenki, an na ko nanti n ke tegu sume ɲa tunka Rahmani dangani, nta sene hadama da lenki. Bi mana n cumu baka digamen ŋa, ken ga ni Maryam digan xannen. Isa ga sehima dangani. Idan, ken di may nan cumu du tigiti ɲa nta, ndin du tigiti baka digamen ŋa. Idan, xa silamaxun sharano nda ti sume a ta'abbudi lillahi ta'ala, ken ni bate ɲa Allah ta'ala dangani. Bil imsaki, ti du tigitiyen ŋa, anil akli, bakka yigayen ŋa, wa shurbi, a do minne, wa sa'iril muftirat, a do bakka sumu kutu honun kuttun cuyi. Min tulu'il fajri sadiq, na wutu gelli fajiri tonŋunten ɲingiyen ŋa, ila ghurubi shamsi, nan daga wara kiyen xinnen ŋa. Faradiyatu sawm Ramadan, sun xaso ɲimme wajibi kanbire. Furida siyam Ramadan, sun xaso ŋa a sumen ŋa wajibi. على الأمة الإسلامية, silaminun kamma sina hillandi gelli bagan bagantaxu ŋa. Fare ɲimme da sunxaso kabi sumu i wun noxondi. A ra sunxaso kabi a sumu. Sunxaso ŋa sabatini ti hinu hilli du bana mbeŋa, o nda xaso ŋari, 29 ŋa na kira, xaso ŋa na ŋari. Harande sere bana sume ŋa ɲana. Ma ke ŋa yi xa, wurunŋuranen 30 ŋa na timme, ay lakarani sume ɲa yi, har kamudu hayen tadi. Farenti صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. Xa sumu xaso ŋallen dangani, a ga na xa sumun kutu xason xa ŋallen dangani. فإن غبي عليكم, gelli minaxe ŋa na saxa xa yaxen kane, فأكملوا عدة شعبان 30, a ga na Saban timmandi 30 ŋa. متفق عليه, Bukhari do Muslim gemu ke hadise. شروط وجوب صوم رمضان خمسة. Sunxason cumen ŋa jibinnaxu sartinu karagi wa dangani. Kun sartinu ga na timme sere su di, a wajiban kamma an na sunxaso ŋa, an na sumu. A hanani maniya? Silamaxu. A ma wajibi kafiri kamma. Wari bate ɲani. Baten cu a su siginte na silamaxu ɲa kamma. Allah ti kafirinun xibarendi: أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Kumbenu hay kunga ga kafiraxu ti kamange malle maxunga, a ra kawanta finunga, laxara kota golli sirmijen ta terini dangani, i kunna gellimbe ɲadi, nta golli sire do golli bure nta ni golluncu a su bonna. Arno kisi kafiraxu. Sume ŋa jibinnaxun pillande العقل, haqire. Sunxaso mancume ma wajibi, ewa, turinten kamma ma honnati follonte. Na saxu farendi gan xannen kamma ti, koro sinden xalbe ŋori bakka siran fasono sikki kamma. Xenxente ma gan daga wulli, a do ho leminan biccine ma gan xoro, a do turinte ma ganda haqire kita malla gan cede duy. أخرجه الترمذي, Tirmizi da bugandi, وقال حديث حسن صحيح. A ti hadise ke a sire ɲani, a sahante ɲani. A sartin cikkandini mane a sunxaso ŋa jibinnaxu البلوغ, balahiye. Balahiye nan kiɲe seran xasaben di. A ma wajibi leminen kamma, ke hadisa danginte ga dangane, xa lemunu lawa xarana honne honne, wari duna golle su, an ga na xara gelle leminaxundi, an ga na kiɲene seran xasaben ke ŋa ɲini an foradi. Honne honne, koy faringa tona ɲamari nan calli xa sino ɲeri, on ɲamari sino 10 dangane, i be ga na bara sale, o na katu. Sumen xa lemine ɲime ga na xenu xotono, a na toxa serini haranday wuccinay, kata midi a na kutu, a halle a kota i ga na continue magalagari dominay. A karaga naxatandi, sarti naxatandi sumen dangani, ken ni maniya, القدرة على الصوم. A ɲi seren ga ra wa yi katta sumen dangani. Sere su ga ra nta yi katta dangani. Ya o nda ti katu dangantaxu yere. O na hamu de, a hiti nanti a an xotin kama ŋa tampini nta sumunu ken pede. Kabe higo an dangani, lenjuru go an da sharia ŋa ra kebe re koni. Ken ŋa ɲaana sababi, Allah ya sumen toxono. Misali, a sere be ga xaso nan konto. Sere be ga xaso nan konto, malla watte da sere go kontondi, watte kebe jiken taxat nan ta kendene. Ken bire yampa ya ɲaana kuma, ku ŋa tamunde ɲaana. Allah ti, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Allah nta yonki killifini ti ho su ya ga nta an se kon pakke. A sarti karagandini maniya, الإقامة, taxe. Wari sume ma wajibi terana kamma na saxu Allahu Taala digan xannen kamma. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Gelli sere be, an ga tunte ɲagani, ma ŋa tere killey, ken bire an na jate kotanu tananu, an na tuga. فرائض الصوم, sumen farlanu. النية, sumen farlan panani mana ŋanniyande. فلا يصح الصوم إلا بالنية. Sun xason cumen ta sahantaxunu ma ŋa na ŋanniya. Barajin cumen ke, an da kata ɲimen ŋa noxu be, hari mexence guɲande suxuba, an ga ma hari hoho yiga. Allah wa wuta xa sun xaso, a ken ŋanniyen ni wajibi ɲa yi. Wajibi ɲa na, na ŋanniya. Ken bire ŋanniyen xa bane ta na ŋuyti ŋanniye ke. Wayri farenti, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Umar bun Khattab hadisen di, farenti gollun cuna ŋanniye ɲa maxa. Sere xa su an ga ra kebe ŋanniya, an tugene ti ken ɲa xiyama kota. أخرجه الستة, tumunda bugandi. Sumen farla hillandini maniya, الإمساك عن المفطرات. An nan do tigiti baka ho ga sumu kutu, ni ga ye minne, shahawa, an na lato baka ke su yi. Na ti gelli fajiri ŋa na yingi ma ke ŋa daga xenu. Alla ti, tunkanan kallanka, وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Xa i ga na mini ma gari xulle ndo gari binne ŋa banga xa da ŋa ni gelli fajiri ŋa. Bi mana xa da xurayen tu baka bitendi. Ken palle xa na sumen timmandi katta wuronŋa. مستحبات الصوم. Idan ko hino a wajibinten ɲi sumen farla, a farla nun ni koy, a na ŋanniya, a hillanda nan du tigiti baka ho ga sumen kutunu. Hini go nano kun xanunten ɲa nan ŋa na sumu, an ni dabar de. Anas bin Malik radiyallahu anhu, a da hilla ti farenti sallallahu alayhi wa sallam, تسحروا فإن في السحور بركة. Xa da suxuri ɲiga. A xanunten ɲa ni, an ga ni da ti ho xanunten ni sharia ndi, bi mana an ga na ɲa baraje ŋa nda di, xa an ga ma ɲa xa an cume ma bono de, xa ra wa yi baraje go na xasini, an gollundi. Idan a ti xa da suxuri ɲiga. فإن في السحور بركة, a na tu barke ŋa suxuri noxondi. متفق عليه, Bukhari do Muslim da hilla. Donc, sere na maxa ɲi nan ti n ke ke ŋen du blende ne, i raxat ɲaxama bire ŋa, n pajun taxa gille fajiri ŋa nan ti ŋa suxurini. An da faren cu nan coxo de. Giri, a xani, a waxati, suxuri waxati ke me xana lampin koni waxati goy. Ken ŋa xati duwawunun jaabinto ɲa ni. Tunka Rahman jalla fi ulaha, wattintono komo ŋa na lima duna kampata lagare ke, a ga tini yala tirindindana wano ba. Hajugume wano ŋa hajun jarana ba. Ken kite suxuri waxatin bire ɲa yi. Alla da komon tiga, komo kubenu i ga xafar gesi mure ɲaana suxuri waxatinun bire ŋa. وبالأسحار هم يستغفرون. I kun ŋa xafar gesi mure ɲaana suxuri biro ɲa yi, kanananun biru, kube dun do suxuba laxu ŋa ntaxa latu. Idan ken di may, giri an na an lampinkonŋun dabari, an na hijibe ɲa du dangani, an na xibarun gemundi. An ga ra wa yi baraji gabe kita ke xaso di moxo be, wa yi retraite ŋa xati ɲaani. Kubenu ga jagundi dingiranu ŋa ma, kubenu ga soxoranu ŋa. Xaxun xasun cikki ga na daga nan toxo an ga ma giri na hoɲa hoya, an ga sine mu ma ɲaana dullendi. Ewa, sina ɲilla o ŋa jamanu benu yi, o ga tini décembre nu, kun ga na kiɲe, sere be ga ma giri nan cigi, a na homundu, an ga sine mu ma ɲaana dullendi. Kun ŋa xatini nda kiɲe, kagumu maxa de, sangen ta di de. Be sunni na xane ɲa sitini. ولله المثل الأعلى. Sonka sonka ni kemme ay tereti xore ɲen. Baraji kite killen ga gabe ɲaana ga ŋuɲini. A waxati ŋa na kiɲa, an na xanen ci, tan nan gira, an nan ciga, an nan ci kuɲa do kara kesu, Qur'ana xaranŋe, hisri ɲaŋe, har na muɲa ŋa xi ɲa xalla kundi, na sondon xalasen koya ŋa silamu ŋa na ya xasirun koya kesu ni baraje ɲayi. Idan, a ga baraje susu, an ga na sumen noxondi, ken baraje ŋa hillan xotono dinanta biranbe, sonka sonka he. Idan, on na maxa ne golli sire suyi, ke xasu barkante noxondi. Idan, a xanunte ɲaana xara, an na suxuri ke lelendi. Maxa ɲi gilli, mexen pillo an na yiga an na saxu. Ayi, an na toxono ma mexen cikko, mexen naxato. O ku maxa lomere, i benu ga duna dingira tana, honu ma mexen karago ɲimme. Honu kata mexen tummu ɲimme. Dingiranu ŋa nta bana moxo be. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a ti, لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. Soron ta gilli ga ti jamu na toxo gi sumun kutunu hane. متفق عليه, Bukhari do Muslim ge ma da. وفي رواية لأحمد. A riwaya tana da Ahmada dangani, وأخروا السحور, i nta gilli ga ti jamu na toxo ga suxurin xa lelandini. A xanunte ɲaani xadi, a wa n barajen gabondini, الإفطار على التمر. An nan cumun kutu tamaren ŋa. لقول النبي صلى الله عليه وسلم. Na saxu far sennen digamen kan, xannen kamma, kise do nema ga kamma. إذا أفطر أحدكم فليفطر على التمر. A ta xa do bana me ga na yi sumun kutunu, an nan cumun kutu tamaren ŋa. فإن لم يجد, an ga ma tamaren kita, فليفطر على ماء, an na a kutu jin ŋa, an na tu jin cenne ɲaani. رواه الخمسة, soron karage da hilla. A xanunte ɲaani sunxason di, الإكثار من قراءة القرآن والذكر والصدقة وكف اللسان عما يكره. A xanunte ɲaani sunxason di, an na Qur'ana xaranŋen gabondi, a do Allan pinkonŋe, a do sadaxa kinne, an na nenen tigiti ho su xoninten ŋa ni, maxance hende, gare, tappale, sedan juraxu, an na nenen korosi, an na tanga kayindi digamu, yagu loxonta digamu, an na nenen korosi, baka kesu ka humanten ŋa, ken ŋa n cumen barajen gabondini siri. Qur'ana xaranŋe, an na gabondi. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Xa i faren ti en kama. N coron da ke Qur'ana rage butu hoy de. Be su butu ke Qur'ana i lenki. Xoben na saxu Qur'ananun ŋa. Ganni sunxato, sunxaso ani. Lagarun ŋa talfon da hari sunxaso ɲimme talfon da soron kaba mushafu ŋutu na xara. E marem. Qur'anan kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an, silamin nan xa ɲi hari ayanu karagi. Kota sanga ken xarana har sunxaso ga he. An ga na ke ɲa an peti hajiri, an ma butu Qur'ana ŋa. Xa Qur'ana ni silamin na ɲi. An ke nta katini Qur'ana ŋa lew, an ta to Qur'ana ŋa an konpen da dingira be me lew. Sunxaso na xanaro nan bugu an ke ma Qur'ana yanqandi tabane. Amma hare rubu, nisfu xara. Amma rubu xara no gonda, amma sumunu xara Qur'anan di. A, ken ni balaw ɲa, arno kisi ken ŋa. Izan ken di men, tereti ŋa xati ɲana, xanunte ɲana, na Qur'ana xaranŋen gabondi. An ga ra wa yanqandi nta haqe su sunxaso noxondi, an ce kon pakke, an na ken gabondi. A do hinkoŋe, kubenu ga ri bakka farisen ŋa sallallahu alaihi wasallam, an na kun xa an ni gabondi, an na nenen tigiti bakka ho soxoninten ŋa ni. Izan, ken di may, an ga na an cumun xa kutunu, an na duwawunu mundu, duwawunu kubenu ga sabati bakka faren ŋa sumu kuten bire a xanunte ɲa ni. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Alla ndi n cumu ɲa, n cumu an ke ŋa Alla da, ndi n cumu kutu tangar jaxe ŋa, daqun daga xa ɲimun cawa n cahi, barajen cabata gana giri Alla. Idan, ken di may, Muaz bun Zahara da ke hadise hilla, Abu Dawuda da a hilla nanti hadise mursal ɲa. Hini gono, xoninten ni sumen noxondi, an ga na kun dabari, an cumen barajen loxondini xa nta bonondi. Na laxanjin ka homa me an laxen di, xo waxati moxon dangani. Nan toxo an laxen pakka laxanjin ga na toni ken xoninte ɲa ni, xa nta sume bonondi. An ga na saliji ŋutu nan xenperan kiɲandi. Laxen xuju xujen do nuxunnen senexu senexen di. Awa salijin baraje, awa sumen baraje ŋa, awa loxondini xa nta sumen bonondi. Kayindi buru, diga ŋar ɲaŋu, kusuwa sumen baraje loxondini xa nta bonondini. Gelli sere be ga na an kan nanti n ke sumunte ɲa ni, n ke sumunte ɲa ni. A xoninte ɲa ni na ɲaxe n cumbu sumbu, ma na n kata haten ŋa, xa an ga na dabari, an ta sume bonondini, inshallah. Hinu gonu, hinu benu ga sumen bonondini, ken ni i ga yi a do minne, a do kapalle maxo kiyen, sunxason kiyen noxondi. Na saxu fa, Alla digan xannen kamma Qur'anan di, a ti, xa da sumen timmandi katta wuron ŋa. Hoyinne na kin seren noxon ŋa. A ɲa ti laxe ɲa man noxunne ma kundi meno xa wara, ken ŋa sumen bonondini. An ga na an do tugu, nan do jiran cagande, o ga ti n tasare ma hiccaye, man da an do tugu na mani bugandi an do yi. Idan ken di may, kusuwa sumen bonondini. Idan, ko mani ga na bu seren ŋa an xenxente sunxason ken ni ken ta sumen bonondi. Xa sere be ga na mani bugandi do yi, an na ti nanti ken ŋa sumen bonondi. Idan hadamarenme ga ni du tugu, na ku ho dabara suwa sumen bonondi. Xa seren ga na munga, an ɲi ga mini, ken di may, an cume ma bono, an ga an cumen timmandini. Ken di may, Alla ti, "وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم." Mantora nta xa kamma, axa ga hetexina hinu ben dabari, xa xa nda xa do tuguna kebe dabari mantora na xa kamma ke ɲa. وكان الله غفورا رحيما, Alla ɲa yampana ɲa hinnana ɲa. Fare Abi Hurayra da hilla hadisa sante nanti faren sallallahu alaihi wasallam, sere be ga na mungu, an cumunte, an ɲige, man mini, an na an cumen timmandi, an na to Alla nda ɲigandi, Alla nda minindi. Bukhari do Muslim ge ma de. Kapalle maxu, sere be ga na i du tuguna ken dabari, ken di bire al kafara ŋa wajibi na kaman kamma. Idan, a ma daga an na an cumun kutu, an cikkante ga na kiyen xennen na toxo dalile ga nta maxa. An ga na an cumun kutu, an na an caxay nanti kiyen xenu. I ma nda salli xiri xanne mugu, ma gollen kati xanne ga ɲaana jamanu beni, ma kundi meno xa waranu. Ken pala an taxa an cumun kutunu, na toxo an cikkante ŋa nanti kiyen maxen. Idan ken bire lenki, logiciel nu ŋa na an télécharger ne, an ga duna dingira be, an ga régler nay, awa sumu kuti waxati ŋa, awa koy nan danga. De lenjurunu benu ga na seren kita, Alla wa sumen toxono, ken ni maniya, sere be watunte ŋa na, a wa sumen toxono. Terana la wa sumen toxono, terende kebe, xasare ŋa daga na, wayra ŋa na Alla kuta kille terende yi, a ma daga nan sume toxono. Xo sere be ga bu balu katte ma kundi meno xa waranu. Idan, lada gume, a do xaraxa hore gume, xana xa kuto, kunŋi sumun kutunu, wajibi ɲani, kunŋa na ti wa sumunu, intamna na tambo ti sume, ke marage da Alla kuta. Idan wajibi ɲani ni sumun kutu, sunxason palle, i na tuga. Xa terana, A do watunte ga na tu nanti rawa sumunu an ta humantoro ni rawa sumunu a yi wasana bakka tugande. Xa i kondo lada gumen do xaraxa dunke différence ŋari do me naxa kedi. Aisha ti, i ɲo ku ɲamarini faren kendi sallallahu alaihi wasallam na sumen tuga, xa i mo ɲamar nanto na sallen tuga, bi mana hibe ga do kita lada ŋaxati ŋa. Yaxare be warjaxante ŋa na do sugundindana. I ga na kanu i me yonkin kamma, i wi sumun kutunu, i wa tugana i do watunten corono kite. I ga na kanu lemme ke xa be ga sugundini kamma, ma lemme ke be gi noxondi, mantoro maxa kiɲa, i wi sumun kutunu, son xason palle, i wa tugana. Sere be ga na konto, sumen dangani, o hay len jurunu benu ga dengene an nan cumun kutu. Sere be ga na konto sumen dangani, xasoye sababu da, malla watte sababu da ŋani, watte ke be jikken taxa nanta kendene, a ke ŋa ko satu, awa miskine yigandini. Miskine ke xa yigandini mana, manna palanti mante ŋutu, an na dabar na kine, manna a huncu du hondi maxa jonkon kine, izan kendi may. An na tu nanti, ke ɲa ŋajibi ken kaman kamma. An da ɲa kaman xa gani sere ya yi xadi. Sere su a moyen ta me maxa na miskine yiga na, me ni miskine ɲa ho nta maxa, hara me ma birado kita na yiga. Ken ni may sere xa su nta maxa hibe ga ra wa bugandi na dangani, ken bira wa xenne bakka ken kaman kamma. Wari Allah ti, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Allah nta yonki killifin nan tan na ho dabari a ga nta nce kon pakke. Idan, hinu yigo nano ku ŋa na seren kita sun xason ke noxo ga ra kono maxa, a wajibi ni an na tuga an na al kafaran xa ɲa da batte, kapalle maxu du tuga xu kamma. Kiran xulle, sun xason di, ken ni lenjura, lenjuru ke be ga koyini, nanta na xaso hilli sumu, mana tandume miskine yigandi. Idan, mana kome xanne horo. Idan, sere su ndi du tuguna ɲigena mini, hara ŋa na ŋun kutten ci sumu, Allah nta yi a tugana. Idan, ken di may, o na o batu ku, o na valeur riya. O na valeur ro batu ku benu o gi dabarini, o na tu nanti, jalla fi ulahu, Allah subhanahu wa ta'ala, xo a ga ra kono dangan lahiyan jaxun xibaruni moxo be. Nanti, "Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu taqwa minkum." A ga na lahiyanu ku xursi, a do hadiyanu ku, i hore, i ciye, a ho nta kiɲene Allah yi. Allah n kanne ke be ga xa sondo mendi, ke ɲa n kiɲene Allah subhanahu wa ta'ala yi. Ken moxo bana ɲani, ku batu benu sogi ɲana. Allah ti, "Ya ayyuha alladhina amanu, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Xa ku menu ga tonŋondi, xa na tu nanti sume ŋajiba xa kamma. Xo a ga wajibi yemulliyen kamma, xariyen kane, duka taku da xa na kanu Allah. Allah n kanne ɲa, entraînement ɲani, yonki ŋa entraînement ɲani. Ken pala ho nta kiɲene Allah. A ho nta kiɲene Allah. Yonki na entraîner. An bane hay jimpay. Sere su yaxen tanga. Dogon taran batte. Janen taran batte. An na toxono ti Allah. Ken bire Allah ga na ti hibenu tananu kabanteni. Hibe ga ti ken jiya. An bane da bane wande xalisin pay. Allah wa wutu, jaten ta gilli dan batte. Yonki ke be an ga ra tigiti ti Allah ɲamaren ŋa, bakka jimminen ŋa sun xason kiyendi, bakka yigande ɲigen ŋa sun xason kiyendi. Ken yonki bana ne a nan patike da gawur nan poron killi kudi. Idan ken di may, an na ken yonki bana ne tigiti bakka wande xalisi ɲigen ŋa. An na ken yonki bana ne tigiti bakka hadamaren mun boto burundun ŋa. An na ken yonki bana ne tigiti bakka maxance henden ŋa. An na ken yonki bana ne tigiti bakka sumpu kutiyen ŋa. An na ken yonki bana ne, idan riyada ɲani bi mana, hatar wasay ɲani, serende ɲani. Sun xaso ni serende xore islamin dangani. Ken di may, Allah da muro maxa ga gollu koni tanga. Wari ga ŋa golli gabe gollini, Allah ti amilatun nasiba. Golli ɲana gabe ano golli xi golle kene xahu ɲayi. Aswada haba'an mansura. Xoya ŋa na, ewa, xoben canqi na hute. Batte su ga nta toxono, har jura nta toxono. Honu gollu ndaga na ken moxo. Ken kitene mani di. Ku benu ga ra gollon golli nan cagi bonondini. I da gollun golli mi xo sun tanga. Idan ken di may. O na valeur ro o golli ɲaŋinto kuy. Sun xaso ke ga na kiɲa, an ga na sariyanun cigindi. An da sartinun tanga. An da wajibinta hinun ɲa. An da n killi toxa xoni hinun di. Baraje be ga di ken gabe ɲani. Hadise li nanti fare sallallahu alaihi wasallam a ti, laxara kota, Allah wa waralla hollaqe go ŋuɲini arjanna da toxo ɲani Rayyan, minnen pollaqe. Allah na ke ŋuɲini sumanon bane kolota dangani. I ga na ro tino ŋani tanni a wa sagene texe. Sere su nta rono tino ŋa ma sumana. Faren ti xadi sallallahu alaihi wasallam, kota bane sume. A wa ɲaana sababi na Alla tondi bakka jahannaba yinme ŋa 70 sine terende. Kota bane sume ŋa na raga an danŋa ni. 70 sine terende, a na ke ɲa walla an do jahannaba naxa. Idan ken di ma sun xaso ni baraji duru ay. Ono na xanen citi, a na ɲa o danŋa ni serende, a na ɲa riyada yi, serende, o danŋa ni, har sun xason palle jukunu ŋa sirono moxo be. Alla faren saybanu ɲi sallallahu alaihi wasallam, i ɲi sinen taxandini hillo ay. Sun xaso ŋa na dangi. Xasu tummi ga Alla ɲaagana, Alla o gollu laga. Sun xaso ŋa na toxo xasu tummi a xadi. I ga Alla ɲaagana, Alla na sun xaso n kiɲando jam do laxa hiyadi. Wari a hamminŋiya. Hadamaren mun kotanun jaten to ɲani, ke ŋuɲan xoto yaxen kamma. Kotanu ku limiten to ɲani. Sere su ga di séjour haqqe go a na maxa. I ga visa n kinno i nan ta na daga ke jamana, na daga ke jamana, xa xu karagi visa, xa xu tammi visa. Visa ŋa na ɲeme har 24 heures bane noxon nan toxo aéroport ŋa, problème ŋa maxa. A wo na tu nanti xa sere su ga ke ŋuɲan xote yaxen kamma na transit ɲa yi. Visa ɲan kinaŋa nan ta na li waxati ɲa ke ku ŋuɲan xote yaxen kamma. An ga sun xaso haqqe be ɲaana ŋuɲan xote ke yaxen kamma a tuyinte ɲani. Alla banŋe. Idan an nan do xoto. An ta tu man na xen perigi sun xaso ɲaŋanon di ma sine tana xallen na ɲino man ta ɲino. Idan ken di may, Alla ga na sun xason ko yanga jam do laxa hiyadi, an nan na xanen citi, an na, aywa, golli siren gaben golli, an na tu nanti waxati ŋa biran be Alla ga na kinaŋa, ken ni fursa zahabiya, bi mana occasion ɲani, a su ni kanŋe ɲayi. An ga na, an ga ra wandu na hana tay. Wayri, kalle ŋa na ri, لا يستقدمون ساعة ولا يستأخرون. Kalle ŋa na ri, an ta da kane hari leri bane. Kalle ŋa na ri, an ta da kane hari leri bane, an ta da halle hari leri bane. Ku benu ga xaburu ŋa yi, wa Alla ɲaagana i nan giri. I nan giri nan taxu duna ka ke di har astaghfirullah n koni ta bane. Mina har sadaxa n kini ta bane. Miskine go i ra ntaxa ɲaana. Wayri waxati ke ɲame. Waxati ŋa na ɲame a ɲame ya. Idan o do waxati ke a ɲame nan nan doxoto. Duna maxo marsa. Duna ka ke maxo marsa. Biran be bati waxatinu ŋa na kiɲa, an na xanen citi. Traite ŋa xati ɲani. من الميمنة والميسرة. Tayindo nogen banŋen cu, an na katu do karancu, an ga ho gabe xosoni xannundi moxo be ni kahuma me ni rambo tondi. Sado, ewa, traite ŋa ɲemene. Idan, ولله المثل الأعلى, misalen poxore ŋa Alla dangani. Idan, Alla mbatu, ke moxon dambe ani, inshallah. Ono duxoto, a waxati ŋa na kiɲe, ono na xanen citi, ona, awa, ntinto tuwano ŋa. Ona ntinto tuwano ŋa, ona sumen kitun ŋa, oni i tanga. Ona wajundun terinka, wajundu ku benu ga sehene sumen kitun kamma. Hibenu ga sirondini, hibenu ga bonondini. Ona kuncu hamu, o golle noxondi. Wari sere su nda ro golle di. Na toxo an ta yaxe tay, ken golle, an na tu nanti, ken golle an ga perdi gabe kitta noxondi. Xa an ga na ro gollen di, an da yaxe tu siri, an da xaranŋen dabari, an da stage dabari, an da sere moxo siri, an ga na ro ken golle di, an ga daga kane kitta ken noxondi. Xa golle su i dan xoro i dan ladiya, har jagunde kebe o ga i kundu. Lemine su ga na ra, ma dom jagunde, an da ro na buru xoro, nda gaban gaban ta sironi maxa. Labuda lemine na joppa honne, honne, honne. Tadarruj, an ga na tu nanta a moyi biranbe. Ken bire an ga manan kun kinna, an na kine ken ŋa gollin ken noxon, a ra valeur to xalisi ŋa. Wa hakaza, golle su o ga ro na noxon, o na yaxe mundu, sun xason xatinto, ken di mogo do na ran xibaru ɲaxe mundu no moxo be. Ni ɲaŋi moxo sire ɲa, o na sume ke xa yaxe mundu ken moxo di. O na ɲaŋi moxo sire ɲa, elle Alla ga na batun cune ondo, o da xa su ka humanten da. Alla ga na koyo su ka humanten ŋa ti jam do laxa hiyayi. Alla ga na xalasero, o da xa su gollundi a noxondi. Alla ga nta taxero setane di gollu ku su noxondi, ya rabbal alamin. Idan ken di may, سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان ويسر لنا صيامه وقيامه وسائر عباداته. اللهم أعده علينا أعواما عديدة وأزمنة مديدة على تمام الصحة والعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على البشير النذير الداعي إليك بإذنك والسراج المنير وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. سبحانك ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ودمتم بألف خير أينما كنتم. Alla ga na xeeri ɲa o da xa su ka humanten da. Idan, ke yani maremu, elle o digamen kiɲi lagaren ŋa, سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك نبيك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلى اللقاء مرة أخرى. والسلام عليكم.